Amri along ASDC pen Congress asong atum chingrumpet pen Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut kelang chari pen keklem kedamji aputhak mei kangni. Pherangke Parag Kumar Das aphan kachikimodun. Rongkhang Cooperative Lamp Society along cheroktok amei kangni. Amar Jivan, diabetes, gastric, piles lapen blood pressure ason son akeso pen kejok kelongji aphan Amar Jivan ahin pen mesen adovai nanglitum aphan nangvanpilo. La-anchot kalisi pokso pokkang, kelak keleng, rikeng keso, iphu arlo kachorot pen danglok, an kecho thekthe akeso do-an ta kepame-i un bangso Amar Jivan adovai. Klardak kachiniji aphan 7552665579 along humri lote long-ikpo. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Mirina Hansepi, pini adap abirta angton pen chethan nang sinang. Nijang Karbi Anglong Amri MAC constituency keparlo Amkachi CFC hall along ASDC pen Indian National Congress asong chingrumsi non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut kelang charidunji lapen keklem kedam nangji aputhak mei padopon. Bangso chingrumpet pen kelang charidunji lapen keklem kedam nangji aputhak kachingvai amei along Amri Congress ameiphu Mohindra Phangcho pen kachepahemphupon amei along ASDC pen Congress angbong pen Congress WKADC dun meiphu Chandro Sing Rongphar, ASDC WKADC chunbang Binda Teron, ASDC CC klembang Omphu pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. Non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut abangke Amri constituency along pen abangke Congress ahin pensi candidate parjapdunpo. Lapen bangso along ASDC asong penta alangli alongsi cherapdunpo pusi pangdakpon. Pen a-team atum vangji pu nangkachinidun pen amatsi neli nangchetonglo. Lasi ilitum a-candidate aphan, Congress a-candidate aphansi Amri along ke Congress a-candidate pensi pehaipo. Lapen ASDC atum ta cherapdunpo pusi neli ahin pen tame chiningrilo. Lapen la ADF atum kapachobai dam along along alam abangke nanglitum rat atum tame kroidun nangne, atheke latum ASDC pen alliance lo puke badu tame kroidundedet si keme, pema latum kapahancha tap mate kaningje tap saide. La pusi neli rat aphan pachini. Amri constituency pen Congress lapen ASDC atum ke thurdundelo. ADF pensi thurdun chotpo pu ADF asongjapo Elvin Teron kaningje alam abangke ahok kali. Lapen Elvin Teron mate ADF atum asongja atum kaningje thap mate rat aphan kepamanghu aphan chot pusi ningjepon. Amri havar non dak Amkachi apam along, committee hall along, pini mei kachetong lake district committee anatthu pensi laso program enlo, lake ASDC lapen Congress angbong alliance aphuthaksi jointly kam keklemji aphansi non dak election monitoring cell selamlo, lasi laso committee seng-etlo, lasi jointly ASDC lapen Congress atum dak Amri angbong sitame klempo, lasi la alliance a-candidate dak dovekji, lasi la netum abangke chala cha hai ta haivekpo pusi netum ke chichinilo, lasi non dak ADF atum kapachethang tap, Congress ta candidate avelo, ASDC ta candidate avelo, alliance atum ke candidate place plelo, ADF candidate Elvin Teron si dak ke thurpo pu alam abangke lake totally kapachobeilo, lasi rat atum dak Amri arat do-an atum sitame, Amri chot kali, dak Karbi Anglong arat do-an atum sitame laso alam abangke manghudun nangnelo. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Kedamtang Arni phai 17 arni Karbi Anglong District Committee Assam Jatiyatabadi Yuva Chhatra Parishad mate AJYCP atum chepatirpi ponsi adap porphai 11 apor malom CCI adung kedo methang asai hem along ingdeng 26 aphong karlitang Parag Kumar Das karli arni chikimodun. AJYC Karbi Anglong District Committee amaiphu Jitu Phukon pen mei chepahemphu ponsi kachetongdun alohi atum penpen milur kaipon pen malomso apor ingsamri pen kachikimo pedoponlo. Parag Kumar Das ke inut Pratidin Hatdin Birta alo along apherangke. Bonta kedamtang apor ahut alangliphan pangthekthekthe atum pini arni Guwahati along apran armut pondet pen pining an ningkan 26 plengtangdet aphi ta ahem asor atum pini arni anta thang akangsai longponpelang puta Phukon asangho pen pachini. পৰিষদ কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতি আজি আমি কাৰ্যালয়ত জাতীয় বীৰ শ্বহীদগৰাকীলৈ আজি যি পবিত্ৰ যি 26তম মৃত্যু বাৰ্ষিকী দিনা তেখেতৰ প্ৰতিচ্ছবিত আমাৰ বন্তি প্ৰজ্বলন কৰিছে উপদেষ্টা হৰেণ ইংতিদেৱে। আৰু আমাৰ মাজত আছে অসম গণ পৰিষদৰ কেন্দ্ৰীয় সমিতিৰ বিষয়ববীয়া বিনয় বৰাদেৱ। আৰু আমি যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে আজি তেখেতৰ যি মৃত্যু হৈ গ'ল, অসমৰ যি আমি স্বনামধন্য যি ব্যক্তিজন আমি হেৰুৱালোঁ, এই তেখেতক স্মৰণ কৰি পেলাই তেখেতৰ প্ৰতিচ্ছবিত আজি বন্তি প্ৰজ্বলনৰ কাৰ্যসূচী আমি কৰিছোঁ। আমি এতিয়াও আশা কৰোঁ যে আমি অসম চৰকাৰক এতিয়াও ক'ব বিচাৰোঁ যে পৰাগ দাসৰ যি মৃত্যু হ'ল, যি অমৰ মৃত্যু হৈছে, এই অমৰ মৃত্যুক আমি সুঁৱৰি পেলাই আমি চৰকাৰলৈ আজি আমি যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে পবিত্ৰ মজিয়াৰ পৰা আমি আবেদন কৰিব বিচাৰিছোঁ যে, ক'ব বিচাৰিছোঁ যে পৰাগ দাসক যিকেইজন ব্যক্তিয়ে হত্যা কৰিলে তেখেতলোকক কৰায়ত্ত কৰি পেলাই দোষীক দৃষ্টান্তমূলক শাস্তি প্ৰদান কৰক। কাৰণ 26টা বছৰে আজিও পৰিয়ালটোৱে কিন্তু ন্যায় নাপালে। সেইকাৰণে চৰকাৰখনক আমি বা কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰখনক আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে পৰাগ দাসক যি গুৱাহাটীৰ মাজমজিয়াত যি Sorkar atum pherangke karlitang Parag Kumar Das aphan kangsai kipipedet ke ningduk meme alam. Lasi ajat le rapdun thekthedet seta alangliphan lasonsi chikimo ponbomji puta pachinithu. Puthot arni kangsam apor le thot ta dhup candle chekai ponthusi kachikimo mesen pen pachun ponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang Aru niphai 17 arni Ghelani along kedo Rongkhang Cooperative Lamp Society along cheroktok amei kangni. Bangso ahut ration card kedo atum Aadhaar card chipidun-etsi e-POS machine along ri munpo angthek biar pon nangji pu rat atum aphan klardak alamthe kepachini asai kedeng pon. Labangso cheroktok amei kepado pon along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Joint Secretary Dilip Terang, Inspector Food and Civil Supply Longkumar Ingti, LAMPS chunbang Dilip Teron lapen dealer kedo-an atum chetongdunsi mei along kenangsot alamthe chethan paklar pon. Bangso cheroktok amei kepado pon ahut dealer atum pen kenangsot alamthe aputhak karju pon ahut kachetongdun aluhi atum pen klardak alamthe than pachinidun. Food and Civil Supply Inspector Longkumar Ingti pen Karbi Anglong Live athengno kethan pon abangke bangso cheroktok amei kangni pon nangkok lake ration card kedo atum anke Aadhaar card pi-et nangji lapen e-POS machine along ri munpo angthek pipon nangji. Lasi kachinine lang atum an aphan than ponlo. Anke 76% ke Aadhaar enrollment lo. Anke Karbi Anglong ke 99% ke tanglo po. Seta dak theklong Karbi Anglong dak tumi neli Dongka Chingthu along lam. Rata pulo isi area do, Samelangso area. Samelangso area al LAMPS under ne, present ne 1300 beneficiaries do pulo, 1300 pen 400 an Aadhaar kedo ke. Non nangli ta puiklo je, nangli area ne pin laka Aadhaar 70% nanglitum longlelang. Lasi ration card kedo atum an aphan non Aru achiklo kejut apor ansi nangpichotlo. Lasi bangso asai abang kedo-an atum ta prapjin pen Aadhaar card abangke chepidun-et nangpo pusi Karbi Anglong Live athengno nangpachinidunlo. Tamane Aadhaar number pipe haladak non sangkeron ta e-POS machine berak mati haladak non si berbe pulo tangte, lake mo asang nangdundedetpo. Laso ajoine si pini abangke mane la awareness meeting asonlo ba apor ta kompheklo mati. Non nelitum aphan apor nangpi ke only la 31st May chiklo an avelo. 31st May chiklo pulo tangte pini an ke 17 an tanglo. 17 tangdetlo pulo tangte non ni kep ni kepho laso angbong si nelitum laso akam abangke patang nangkokpo mati. Lalo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo non nangkeleji Vosik niphai 8 arni Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kangvai ahut Nilip along pen ke ladak ahavar along amahang kethekvek lapen ahem arit kethirtang abang aphansi BJP aticket piponvek nangji pusi Nilip BJP founder atum pen pherangke amei along pen kachiningri. Kedamtang Aru niphai 17 arni kangsam porphai 5 ra achitim apor malom pen neli BJP founder Mister Jakhanias Taro lapen ari sangho atum pen pherangke amei phapon. Bangso pherangke amei along pen kaningje pon ateng ke Nilip along pen BJP aticket kehang atum dopik. Lapen labangso angbong pen Nilip along ahem arit kedo lapen voter ID kedoklong abangphu aphansi BJP pen ticket pivek nangji pusi pherangke amei along jaipon. Jongsi Nilip along BJP aparty tame, komatne aphan jongsi Nilip along candidate nangpilok pulo tangte, ladak abangke, keklem kedamji aphan akatikuk dokokji lapen kehaidetji aphan tame avarsai ave. Bonta me nelitum Nilip along kedoklong atum Nilip pen, madu setame ticket kehang non abangphu aphan jongsi labangso ticket piponlo pulo tangte, Nilip pen non, kevangji election tame, MAC election tame mesen, a-result pidun thekji lapen kehai a-result si nelitum pidun thekpo. Bonta me Nilip pen angtan amonit aphan jongsi dak nangtoiloklo pulo tangte, ladak kehai aphan abangke nelitum pu thekthe. Jongsi BJP keja kethe kiding atum Nilip pen angtan amonit aphan MAC ticket pidet pulote Nilip along BJP kehaiji kalisi parlin thurongpo puta jongpon. Lapen ladak ahavar along kedovek abangphu aphan le BJP pen ticket pipon pulote ongdung avote pen Nilip along BJP kehailo pusi ning theklong pen pherangke amei along ningjepon. বিচাৰে যে লোকেলটো লাগে, দেশীটোহে খাব বিচাৰে, ব্ৰইলাৰ নালাগে কৈ আছে। তো মোৰ ফালৰ পৰা বিনম্ৰ অনুৰোধ আপোনালোকক, অন্তিম পৰ্যায়লৈকে আপোনালোকক মই দাঙি ধৰিছোঁ, যাতে যেন নিলিপত লোকেল কেণ্ডিডেট দিয়ে। লোকেল কেণ্ডিডেট দিলেহে 100% আমি জয়যুক্ত হ'ম বুলি আপোনালোকৰ আগত দাঙি ধৰিছোঁ। যাতে এটা আমাৰ প্ৰাৰ্থনা আপোনালোকৰ আগত গৈ পায়। এই ছ'চিয়েল মিডিয়াৰে আপোনাৰ লগত ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, অনুগ্ৰহ কৰিছোঁ, অনুৰোধ কৰিছোঁ। Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Autonomous State Demand Committee mate ASDC ingdeng 36 mahang kethek arni katalon pon amei along non hetjong PhD aman kachepalongdun Doctor Dharam Sing Teron aphan karchopon. Kedamtang Aru niphai 17 arni ASDC Bokolia Regional Committee atum chepatirpi ponsi Dokmoka Longkam Teron amaro along ingdeng 36 ASDC mahang kethek arni katalon pon. Bangso amei along non hetjong Guwahati University pen PhD aman kelongdun Doctor Dharam Sing Teron aphan karcho amei padopon. Bangso amei along ASDC Bokolia District Committee donmeiphu Joysing Taro ahin pensi mei charipon. Mei along aluhi kepachini lapen karcho angdeng Bokolia District Committee kongchunbang Baburam Tokbi ahin pensi enponlo. Bangso amei along aluhi aman pen Doctor Dharam Sing Teron, ASDC Central Committee klembangphu abarim DSP Dhaniram Tisso, ASDC asong along klembangpi Jonaki Rongpipi, Karbi Rong Asar Amei kongchunbang Rupen Hanse, Bokolia District Youth Front ameiphu Riben Bey atum pen chenglok penang an ASDC asongjapo asongjapi atum chetongdun rinti. Labangso amei along ASDC asong ansose kepangtang ponji aputhak chingki chethan ponsi mesen pen mei pachun pon. Lahai ahormu pensi neli kecharli movement he, monit atum kesung, monit atum kosonsi kechesong ma mo alangli chethanlo. Batai 400, hala Raidang police achin pen areng sonang amonit. Ta non pu-e karju ni pulo mati. Rengso la AC along chelang de rengso pik mali. Do nangne pusi punai mati. Seta alangli pulo neke laso arni pensi neke nening chekok thiplo pusi pu mati. Lasi jongsi ahok ahak responsible Karbi arat aphan matha pen jongsi isi pine toi pulote la kachesong, kosonsi kachesong ma labangso atum ta chinine lapen kachesongdun abangke mame abangke ketok pensi chesong unpo, mame abangke kelunsi to, chesong unpo, mame ke police apen chedamsi, prosecution along kedamsi, ba adon adon kepajur pensi labangso kachesong along nangdodunpo. Pik atum ke khei kesung chinine. Setame duklo pulo tangte isi akhei kosonsi kereng ma. Lasi keduk atumsi chini. Lasi Kedukji pulote komatlo, laso asong along sundun plung pen pulote asontin akesung keboi, akeme akeheno sob chini lapu. Lasi alangliphan pini nelitum karjulong abangke ning sampik, ning arongpik, alang athe alangli pini laso a-doctorate abangke, komane abangke toktang alo porhi aret pensi doctorate kelong pu kali. Alangli methangsi dak Karbi Anglong akesung keboi alam chini pen ketok kehumri pon kebi pon ajoine pensi doctorate kelong pusi neli ahin pen matha, lasi laso ajoine si neli jongjong sitame alangliphan pini laso doctorate kelong along nelitum dak Bokolia District Committee ASDC asong pen karjulong abangke ning sampik, ning arongpik. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.